grazie grazie a te fedeli apri sta porta ciao devi apri sta cazzo di porta che cazzo ti senti in gangsta che fassi passati sotto la porta non ho capito guardami niente in cielo tuo mi sono rotto al cazzo oh mica sono finti li vuoi o no grazie al cazzo